Ti'n gorfod bod chydig bach yn nuts, dwi'n meddwl, da. I bod yn mynd allan i fanna pob diwrnod. Jyst i gael pres. Does am llawer o hogio oed fi, nhw ffordd yn mynd mewn i bysgota i cadw fo fynd. Criw o decans yna bob cwch. Da ni'n uffernol ifanc. A dwi'n meddwl ti'n gorfod bod yn ifanc i wneud y job yma. Mae o'n deud ar chdi. Mae ochr ag i ffocin! Peidiwch â panicio! O, rai, ti fod yn weithgar, de. Ti'n maws fod yna a llusgod y draed. Dys di, gynnach chi job i wneud a ti'n gorfod wneud o. Mae'r job yn blino chdi rhag bod chdi'n meddwl trwy dydd heb sôn am y physical parts. Ffocin sy'n neis i fel. However. Y spray off y dŵr, spray off y môr, slapio di'n dywynab di efo chi. Ti'n gorfod bod yn gry, dwi'n meddwl. Ti'n gorfod bod yn eitha cry. Dwi'n gorfod meddwl, wel, ydy trip ma werth o i fi mynd ar. Da ni'n ganol cefn gwlad yma, mae'n pen llun. So ti'n either builder neu ti'n ffarmwr. Neu pysgotwr o? Neu pysgotwr. Helo. O ia, mam 1% a dwi'n ganol recordio, so... Dwi'n recordio beth ar y funud, so na i ffonio chi nôl wedyn, iawn. Iawn, pe bydd apus. Iawn, ie, da. Enw wedi gito. Dwi'n dod o Nefyn, 26 mlynedd oed. Dwi'n decmon, a dwi'n gweithio ar gwch osbre. Brodydd ydyn ni. So, o, biwt. Caio. Ie, chadel i gyd o'n. Sef Iwan Gito. Weithio dwi'n môl trwsus. Dwi'n môl trwsus yn hwnna, da, cos o'n i ffwc o dwch yn hwnna. Dwi'n gwybod beth nai. Ista hwnna, da. No way, ti'n cael balls wedyn, oes. Lot, oed fi, prifysgol di pethau nhw. Da ni'n bothered efo prifysgol, ni'n gwybod sy'n ni'n gallu mynd mewn i prifysgol. Wwan, dwi gweithio llawn amser ar môr. Dwi'n cael blwyddyn gorau, erioed, dwi'n meddwl. Sef mae pob arall yn cael blwyddyn mwyaf crap erioed. Pan ti'n mynd allan 5 o'clock bora, pan mae'n ganol ha, ti'n gweld y hael yn dod i fyny. Sam i fy'n ripple ar y môr. Llyn. Mae eitha llyn yna. Sa'n eitha gwell i fel. Fatha, da ni'n gorfod mynd allan o'r dysil o felly. Mae rei pobl yn fatha pydru yn gwylio nhw ar ôl bod allan ar bendar. A da ni ar môr, 5 o'clock bora, hael yn codi. Sa'n byd gwell. Gyd i lot o gychod yn gyda nhw gwahanol systems, gwahanol ffordd o wneud pethau. Fatha mae cwch, mae Iwan ar, mae nhw efo'r gellu i trolio am bysgod o felly. Sgynna ni mae'r fatha y set-up i gallu neud hynna. Ond, fel mae'n mynd, mae ras, mae pob eisiau dal y mwyaf, dys, bod dynod. Mae'n competition, dyda. Ie. Diwedd y dydd. Dwi wedi gorfod deud i mam fi dwi'n mynd ar y fusnes cyn heddiw. Ie. Jyst rhaid gofyn bod i deud rhywbeth i hwn. Deud i byd yn gilydd da. Os ti dal o dda, wnaethon maen nhw'n gwybod dydyn, mae hyn yn dal o dda, ni ar ôl fflagiau nhw, de. Competition i roi bwyd ar plat yn dydy. Poachers, dyn nhw. Da chi. Steel Venture dwi'n gweithio ar.
leni, dwi full-time fisherman a dwi'n gwybod sut mae o'n mynd. Dwy fasgad fe di? Ond efo Covid, digwydd bod o dyfed y chwilio am rhywun i mynd ar gwch efo fo, so ges i waith gyda fo. Dyfed Davies, sef Tatan. I fi gael profiad da ar y môr, da. Oce, da ni mewn cymuned fach a dwi'n trio cael rhywun efo'r rhyw fath o background pysgota neu rhyw fath o gysylltiad fes i. Rhyw ffordd neu gilydd sy'n mynd i ddall cyn bod o'n camio'r cwch beth sy'n mynd ymlaen, de. Bastard, de! A ni wedi ddall fe ffwc ydyn ni gwydd? Ond eich weithiau gyd i fo i random sy'n rhoi di bod o blaen. Ys gan nhw'n clem beth mae'n neud, a mae'n eitha'n iawn fyd, ti'n bo? Mae'r llall y cais sbar efo'r un hen. Hwn oedd yr un eisiau fwn lwytha. O ie? Ie, hwn wedi sarn diolch. A web. Gan neud y saff bod chdi'n neud pethau gwirion. O, mae'n ochr angen ffocin! Ti'n mwyn gwybod beth i beth, mae'n cymryd fatha rhyw mis neu ddau i bod i'n setio'n bren chdi. Peidiwch â panicio! Mae bod dim yn mental da. Pan di wneud eto, dydy? No! No! Roedd y ffocin droed y fanna! Sa'n byd lle i neud agos? No comment. Na, mae'n iawn nes mae wbeth yn mynd yn wrong, ie. A wedyn, a bob dim jyst yn cael cic wedyn, da. Na, ond mae'n un da fyd, da. I gael laff. Fo sydd efo'r pwysau mwyaf ar ei gwch. Dwi'n meddwl bod bren skipper yn stopio rhwng yr eil. No way bod o'n stopio meddwl. Iawn! Os am lot o gychod bysgota yn Ben Llyn, agos, a dydy am yn rhywbeth sy'n yn wynab boes ifanc iddyn nhw fod isio bigo fyny na. Os di beth sy'n mynd ymlaen, mae o allan yn môr lle di rhywun ddim yn weld, ydy. Dwi'n gwneud meddwl am yr ochr busnes iddo fo, fatha ydy trip ma werth o i fi mynd ar hos y siar dwi'n gael. Mae gyd i wneud efo maith ni dal y felly a costa gwch o felly do. Swn i'n wrth modd yn gallu rhaid y cwch, da. Dwi'n meddwl, dwi efo'r un mindset o Iwan, lle os dwi'n neud rhywbeth, dwi eisiau fod y gorau, da. Ytha gysi sioc ar ni hun pan ni'n cofio Iwan di brynu cwch, da. Mae'r cwch, 1901 gael y cwch i fildio. So mae'n 119, e? Os ti o'n neud rhywbeth, mae'n 100% iddi, da. Os ti eisiau bod yn gapdan, neith o roed i galon ar bod yn gapdan, da. Injan BMC di hwn, 1800, hen injan go iawn, da. Mae'n reit pethau, da. Mae rhywun di bod yn iwsio hwn dros 100 mlynedd yn ôl. A dwi yma wan yn ifanc i cymryd drosodd y cwch. 21 ydw i. Dwi wedi licio pysgota erioed, da. Nes i cychwyn ar cychod yn Porthu'n Llaen, fa rhyw 16-17, helpu nhw allan ar weekend, a felly anghwch i ydy hon wan, da, i prosiect rach fi. Gael mynd allan yn y rha i pysgota, gael micri, lle felly. Dyna ydy'r syniad, da. Salty dog. Yn iawn, di. Hyn ar Titanic, o'n mae'n neud i de. Mae yna lot o bureaucracy a cymlaeth i ddod dros. Dim sôn am y pres, ti'n bo. Dim eitha hwyl fe chi, am dro fe. Wel, mae wedi bwrw neithiwr, so glaw di hwnna di dal yn y dec yma. Wedyn, yn pwmpio dŵr i hun allan o'n da. O'na gar di parcio fama, wrth ochr y gwch, da. Wedyn, o'n i'n cerdded o gwaith o'n i fama. O'n i am dod at y cwch. A welis i, oedd y bilge pump di dod on. Ac oedd y dŵr y sgwrtio dros y car. So, eisiau just pen lawr ac ych gerdded adra. Mae anodd
meddwl be mae Iowan, beth sy'n mynd trwy meddwl Iowan, da. Gweld dim byd, da. Jyst gobeithio bod o'n neud rhywbeth ohoni, da. Na ni, fel newydd. No, di o de. Skipper di o'n de. Captain No. Gwch gorau erioed. 119 years old. Dylse fo gael ei neitio. Sir Salty Dog. Mae'n rhywbeth da, yn dweud, mae'n fatha rhywbeth oedd get the ball rolling iddo fo'n dweud. Eitha digon experience allan o'n neud hynna. Byswn, sy'n ei licio bod yn pysgotwr, da. Ond dwi'n gwybod faint o obai sy'n ar ôl yn y bai yma, da. Pysgota dda yma 10 mlynedd nôl. Mae wedi mynd lawr yn ofnadwy fan, da. Yn 2014, o'n i dal o dda yma, a dda llwyth y gychod yma, a nath nhw'n sillau i chi allan. Cychod o Southampton, Portsmouth, bob man dod yma. Iwerddon, cychod Irish bod yn dod i lawr yma. Absolutely destroyo'r lle. Pam? Ac maen nhw wedi clywed bod y lle mae'n dal mor dda. Bod 'na sgota dda. Sgyn neb ifanc gobaith i prynu tŷ mewn ffordd un. O, mae'r hemp. Dim yn iawn da. Hemp di'r gair. Mae nhw'n tyd 200,000, 300,000. So, dos am pres fel o'i gael ei wneud rhwng ffordd hyn nag oes. Sgyn ti'm gobaith i prynu tŷ. O, Nefyn dwi dod o. Pentra bach neis. Swn wrth y modd yn gallu cael tŷ, ond dwi'n meddwl neu beth gallu fforddio un o'n lle yma o'n da. Gen fi merch bach bron yn 5 mis oed. Peth gorau sydd wedi digwydd i fi. Fi fydd yr un gyntaf allan o teulu ni i fod ar môr. Dwi'n meddwl. Dwi'n gobeithio gael dechrau cario hynna mlaen o'n da. So rhaid i ni edrych ar ôl beth sy'n allan o fan'na mwyn the next generation da. So yna'n ultimate goal da. So wrth y modd. Dibynnu os ma'n rhywbeth yna, ynddo? I bysgota am. Ie. Gwyn i weld. Hwna'n deep oedd. Hwna'n... Ti'n iawn, reit? Ynddo. Ti'n iawn. A jyst mynd y ddu, da.